ni na aten hta hpyen tsin lam a majaw, nam mali kata e tsin-yam hkrum nga ni, myu kata e jam jau hkrum nga ni, dai ni na mungkan ting hpe yubak mara hpe hkye mawai la ai, ngwipyaw ai Hkristu du Madu a ngwipyaw ai chyeju gaw nanhte ntsa rau rai nga u ga, ngu na shawng nnan shakram ai hku re. Lai wa sai shaning 2000 ning aten hta Palestina mungdan hta Yesu shangai wa aten shaloi mabyin hta e, shaning 300 ning daram myihtoi nhtoi mat ai. Yuda masha ni gaw manu mana n-gun ja ai Roma asuya npu e amyu kaji hku na nga pra nga ai aten mung rai nga law. Dai majaw shanhte gaw Roma asuya ni a npu kaw na shang nawt lu na matu, mung masa ningbaw ningla langai hpe la nga ai aten mung rai nga re. Dai hta e Yuda amyu masha ni a machyi makaw hte yubak shoi hpa kaw nna lawt na matu ala dingda nga aten mung rai nga ai. Dai ni na Hkrismat hta kabu gara shiga laika mali kaw nna Mahte kabu gara shiga laika hpe mahta let, dai ni na Hkrismat mungga hpe hkaw tsun sakse hkam na re. Kabu gara shiga laika mali kaw nna Mahte kabu gara shiga chyu sha Yesu Hkristu a ru sai ahtik labau hpe ka da hpe mu lu nga ai. Dai lam hpe Mahte kabu gara shiga laika a laklai lam mung rai nga ai. Mahte kabu gara shiga laika hpe madung tawn da nna, December shata shangai wa na, Yesu a lam hpe myit aru yu let, Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la ga. Mahte laika sara wa gaw Luka kabu gara shiga zawn, Mari hta madung n dat ai sha, Yuda amyu masha a ru sai labau hkringhtawng ni hta a lak mi gawgam nna Yesu shangai wa lam hpe tang madun wa ai re. Yawsep hta madung dat ai ngu ai na hta, dai tengman ai mabyin hpe Mahte a Karai masa hte htai dan ai kaw ahkyak madung tawn da ai lam rai nga ai. Dai majaw Yesu shangai wa lam hpe amyu ru sai hkringhtawng ahtik labau gawn dan ai lam gaw, Mahte laika laklai lam hte Yesu shinggyim masha labau aprat hte shachyaw hkai dan ai lam mung re. Ndai amyu ru sai hkringhtawng ahtik labau hkai dan ai nhtawm, shangai wa ai Yesu hpe masat masa galaw ai hte mung seng nga ai. Mahte gaw tsaban langai Palestina mung a shinggyim wuhpawng masa hta shinggyim masha a masat masa galaw ai lam gaw gade ahkyak ai lam hpe mung htawng madun dan nga ai. Mahte masat ai shangai ai ma. Dai hpang Mahte gaw shangai wa na prat a labau gawn wa shaloi, ma gaw kadai rai nga ai hpe masat shagrin da sai re ai. Dai lam gaw shangai wa ai mabyin Hkrismat a masat lachyum rai wa sai. Dai Mahte shadum ai lam gaw, Madu a lamu kasa masat shangai wa sai ma gaw, nambat langai, dai ma hpe Yesu ngu na ra ai. Daw kaba 1, daw kaji 20, 21 hta rai nga ai. Yesu ngu ai gaw Grik ga hku Esau ngu nna, Hebre mying gaw Joshua kaw na rai nga ai. Dai ga hkum gaw Yehoshua ngu gin shalat wa re ai. Dai a lachyum gaw, nambat langai, Yesu ngu ai lachyum hta, Yehowa gaw hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Ndai gaw Yesu a dan dawng ai mying mung rai nga ai. Dai majaw, lamu kasa Gabriela hta, shi gaw shadang sha langai shangai shaprat na rai nna, shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying na ra ai. Kaning rai nme law, shi gaw shi a amyu hpe shanhte yubak mara kaw nna hkye hkrang la na matu rai nga ai. Yesu ngu lachyum gaw, nambat lahkawng hta, Yesu ngu lachyum gaw, Yehowa krum et nga ai re. Yehowa e, Yehowa Karai Kasang e, krum la e law, ngu lachyum rai nga ai. Lup si wa nga la wa ngan langai a krum hpyi ai hkrap nsen mung rai nga ai. Bai shinggyim hkum machyi num langai a krum hpyi ai hkrap ai nsen lachyum rai nga ai. Dai rai nna, Yesu ngu ai mying nan akyu hpyi ai ga langai re. Dai gaw Karai Kasang kaw krum hpyi ai hkrap ai nsen langai mung rai nga ai. Dai nan mung atsam rum dik htum ai akyu hpyi ai nsen mung rai nga law. Lahkawng hta, dai ma hpe Emanuela ngu shamying na ra ai, Mahte daw kaba 1, daw kaji 21, 23. Anhte ni yawng Emanuela ga hkum hpe, lachyum hpe hkap hkau chyap chyalu rai nga ai. Dawi hkawhkam mung Yehowa gaw Israela hpe shi a shut hpyit ai lam ni kaw na hkye hkrang la na ra ai nga. Shakawn Kungdawn daw ba 130, daw kaji 8 hta, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai ngu ai lachyum gaw, Yesu a shangai sa wa na hta shi a hkye hkrang la ai, shalawt ai amu hte arau rai nga ai hpe ndau ai lam mung rai nga ai. Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai lachyum gaw, anhte ngu ai hta, anhte a ka-ang kaw tawn da nga ai. Mahte 28 daw kaji 20 hta tsun da ai hta, anhte hpe jasan jaseng na, shamai na, shaprat sharawt na, shalawt ya na, n-gun shaja ya na hte hkye woi la na matu rai nga ai. KBC hkalup labau hta shawng nna Yesu Hkristu hpe hkap la ai hta, 1882 ning March shata 19 ya shani marai 7 hkalup hkam ai ni yawng gaw, nat hpe kau da nna, Yesu Hkristu hpe hkye la matu hku nna hkap hkalum lai wa sai re. Dai ten hta nat jaw htung hpe tawn kau da nhtawm, hkrit hkam ai, hkrit hkam sai kaga makam hpe n lata la ai sha, dai ma Yesu Hkristu hpe hkap tau la let, nat jaw nawku htung hpe kau da saga ai ni re. Anhte Wunpawng sha ni hpe moi kaw nna masha n sawn ai amyu mung rai nga ai. Nat masha ni, nam masha ni, bum masha ni ngu nna masat da hkrum ai ni re. Nat jaw prat a mayam shaning gade ning re ngu hpe n lu sawn ai, Satan yubak mayam kantang hpe hkrit hkam nga sai gara amyu nawku htung e mung hkye hkrang la n lu jaw ai ngu hpe, dai ni na Hkrismat gaw sakse rai nga mali ai law. Dai majaw, dai ni na aten hta shangai wa sai ma Yesu Hkristu gaw, anhte Wunpawng buga, Wunpawng amyu sha ni a masin salum e shangai wa ai Wunpawng Mesi a nan rai nga mali ai law. Dai Hkrismat hta shangai wa sai dai ma Wunpawng Mesi a gaw Wunpawng amyu sha ni hpe shadum ai lam hta, dai ni langai, Wunpawng sha ni gaw mungkan byin ra e amyu langai rai nga sai re. Grau nna gaw, 1 Petru daw kaba 2 daw kaji 10 hta, nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la manit dai. Dai ni na ma Yesu shadum nga ai gaw, kaga hkrit hkam nga ai nawku htung amyu ni mung e hkye hkrang la lam n lu jaw ai Wunpawng sha ni hpe dai Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la ai lam jaw lu sai law. Nambat lahkawng hta, shang lawt, shalawt ya ai, htinglu htinglai, ngwipyaw simsa magam bungli hpe matut galaw ga. Kasa Pawlu Galati ni kaw shagun ai laika daw kaba 5 daw kaji 1 hta, anhte shalawt, shang lawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat ma ni ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kantang npu e bai hkum ahkang nga myit. Dai ni na ma Meshia, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe shadum nga ai gaw, nsin kata de na mayam kantang npu e matut n taw ai sha, masha hpe shalawt ya ai, masha hpe hkye la ai magam bungli hpe mahtang matut galaw sa wa ga, ngu hpe shadum nga ai re. Dai ni na KBC a makam hkringhtawng laika man 11 hta tsun da ai, tengman ai, htinglu htinglai ai, ngwipyaw simsa ai magam bungli hpe galaw nga na lam hpe mung shadum nga ai. Ndai gaw anhte hkalup hpung masha ni sha n re, anhte Wunpawng Hkristan hpung masha ni yawng magam bungli ndai hpe galaw ra nga ga ai re. Grau nna gaw, dai ni na Hkrismat ten hta Wunpawng sha ni hpe shadum nga ai gaw, mayam a kantang kaw na shalawt hkrum sai lam hpe shadum nga ai. Dai majaw Wunpawng sha ni shada, nang shoi nang sha n nga sha, dai buga kahtawng ningchyawng shagu hta ngwipyaw simsa tara rap ra ai, bawng rin gang ga ai lam byin hkra anhte yawng a lit mung rai nga dai law. Ga hpung dinghku na tsun yu hta, dai ni na Hkrismat ten hta, dai ma Hkristu Yesu anhte Myen mung hte mungkan ting hpe shadum nga lam gaw, dai tengman ai lam chyu sha anhte hpe shalawt ya na lam re. Dai gaw, anhte a matu dai ni na Hkrismat Meshia lachyum rai nga law. Dai ni na anhte ten hta, anhte Myen mungdan gaw, Myen mungdan shanglawt lung ngut ai hpang, dinghku majan 70 ning ngut ai hpang, dai ni na aten hta mungkan uhpung uhpawng hta Myen mungdan hpe jeyang sa wa na matu, galaw hkyen nga sai aten re. Kadai shut ai jaw gaw mahtai pru wa na re. Dai majaw mungkan ting gaw myit lawm let, hpa baw matut byin wa na ngu ai hpe shiga la madat nga hkrai aten rai nga law. Dai majaw mungkan ting hpe mung shadum nga ai gaw, kaning rai hkrit hkam ai, hkawhkam, hpaji chye ai asuya ni gaw, anhte shinggyim masha ni hpe dai ni na yubak panglai kaw nna n lu hkye la lam hpe shadum nga ai gaw, dai ni na aten hta shangai wa sai Yesu Hkristu chyu sha, anhte yubak panglai kata kaw nna lu hkye la lam hpe shadum nga ai majaw, ndai Hkrisma aten hpe kabu gara hkap tau la ga law, ngu hpe ngu let shadum nga ai law.